Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ площадкабытыгар ыалдьыттыы кэлбит кыргыттарбытын, дьоммутун билиһиннэрэбит. Үс көлүөнэ оскуола иһинэн Ситим үҥкүү ансаамбыла кэлэн ыалдьыттыы олорор. Манна салайааччы Кэрэмэс Саргы Сатабыл кыыһа. Ону таһынан бүгүн кэлэн олороллор Матрена Семеновна Иванова, Клавдия Яковлевна Сивцева, Мария Егоровна Слепцова, Мария Ивановна Шарина уонна салайааччы Кэрэмэс Саргы Сатабыл кыыһа. Үтүө күнүнэн кыргыттар. Сөп эчэ басатан туран бу кэпсэтиибитин Матрена Семеноваттан саҕалыахха бу оскуола салайааччыта буолар булаан дьэ. Дьэ бу оскуола хаһааҥҥыттан үлэлээбитэй, хас көлүөнэ буолла, хас коллектив буолла, оскуолаҕытыгар хаскытый, онуттан саастарыттан даҕаны тутулуга буолла. Үтүө күнүнэн бастатан туран ийэлэр күннэринэн ититик истинник барыгытын эҕэрдэлиибин. Онтон мин кэпсээтэхпинэ мин дьигинэ босхолаҕа былырыҥаттан үлэлии сылдьабын. Атаак буллаҕына бастакы били тугугар буллаҕына бу мин обществоҕа үлэлиирим, инбэлииттэр обществоларын үлэлиирбэр ол онно Мария Михайловна Винокурова кэлэн миигиттэн көрдөспүтэ. Биһиги бу маннык школа третьих возраст аһаары гынабыт. Онно эн били туоххар киирэммит аһабыт дуо диэн. Ону мин наһаа сөбүлэспитим, потому что мин бу школаны аһылларга наһаа баҕарар этим. Уонна бүтэһигэр кэлэн бэйэм үлэлии олоробун. Ата билиҥҥи туругунан миэхэ 9 кружок бар. 9 кружок үлэлиир, а так 14 этэ этэ. Онтон билигин били тохтоон-тохтоон 9 кружок үлэлии турар. Мин оттон былырыҥҥаттан били эргэ музейга кэллибит. Били урут диэбит уоппут олох суох буолла дии. Ол иһин былырыҥҥаттан ыла эргэ музейга кэлэн, билигин улахан махталбын тиэрдиэм этэ улуус баһылыгар Юрий Никентьевичка уонна Ленскэй нэһилиэк баһылыгар Петр Григорьевичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу музейга биһи биэс буолан общество буолан үлэлии сылдьабыт, үлэлии сылдьабыт. Онтон нэдиэлэҕэ миэхэ олох свободный туох бары кружок ыыталлар, постоянно субботаҕа дылы, субботаҕа хаамыы бүтэһигэр Мария Ивановна ыытар. Аны онтон билигин били центр буолар, постоянно кэлэ тураллар. Били центрга аһыллыбыта үчүгэй баайы. Ол иһин киирэ тахха кружок буола турар ньиргиччи. Ханнык-ханнык куруһуктар бааллар холобура? Танцевальнайдар бааллар, кыл сиэл Нина Петровна бар, Варвара Аркадьевна ким ыыталлар. Бу бисер эбдисеньен булаана Мария Ивановна Екатерина Васильевна ыыталлар, Егоровналыын. Компьютер баар этэ, билигин библиотекалартан онно бээлэрэ үлэлэтэ дьаллар, драмтеатр баар. Былырыҥҥыттан быланы ырыа кэлбитэ, Ирина Нестроева ыллатар, эмиэ бу маннык аҕаһастаахтары. Онно драм кружок эттим дии, онно танцевальнайбыт баар, Икки танцевальнай бар, бу Мария Егоровна киэнэ бар, уонна Саргы киэнэ бар. Төсө тоқтор бааллар? Валяние бар Светлана Григорьевна. Уонна кини эмиэ кэлэр Степанидалыын. Уонна Түннүк тоҕус кружокпут үлэлии тураллар. А так маннык бээллэригэр били биһиэнэ холобура кырдьаҕастар дьон бу аҕа хаастаахтар бааллар, элбэх оҕолоохтор бааллар уонна инбэлииттэр бааллар. Ити тугу барытын тутан олоробут. Ким баҕалаах сылдьар. А так былаана били дьонум бары босхо үлэлиибит. Ото бары босхо үлэлиибит. Ким даҕаны манна хамнастаайын диэн буолбатах. Аны былаана били былырыын дьоммор үчүгэйи баҕараммын били кэлбит дьонтон биирдии хомуйуохпут санаабыппыт ону олох аккаастананнар олох буолумматахтара ол онтон оннук баран хаалдым биирдии мөһөөҕү төлөөбөттөр хотя бы мин дьонум били туохха сиэргэ киирэннэр бэстии тыһыынчаҕа мастер-класс үөрэнэн тахсаллар холобур Нина Петровналаах Варвара Аркадьевналаах игин Онно былаана оннук холобура кинилэргэ үчүгэй буоллун диэммин. А так кинилэр былаана холобура ити кылы иин үөрэтэрэ барыла барда бээлэрин аҕалаллар. Итон холобура оҕуруону иин барытын барытын онно бээлэри аҕалаллар. Ол эмник диэтаабытым, оннуттан оннук билигин хайааттар. Сөп. Онтон бу кэпсэтиибитигэр биһиэхэ салгыы Клавдия Яковлевна ситэрэр. Махтал. Школа активного долголетия забота диэни биһиги 2016 сыллаахха ааспыппыт. Манна буоллаана Александра Семеновна, Александра Афанасьевна буоланнар адьах үчүгэйдик, ситиһиилээхтик үлэлэрин саҕалаабыттара. Мин эмиэ чэй саҕалааһыҥҥа оло бастакыттан бар этим. Александра Афанасьевна как мозг школы. Кини туохтаан кини били бэйэтин санаатын толорон онун астан Александр Семенович сүбэлэһэн үлэһэ аҕаламмыта. Онтон биир сыл буолан баран биир сыллаабытын биһиги торт кулуупка тахсаммыт наһаа үчүгэй бочуттаабыппыт. Бу бастакы аһыллыы буолан, конечно, үлэлииргэ наһаа үчүгэй этэ, только биһиги диэбит суох этэ. Ол саҕана? Ол саҕана, то диэтэххитэ биһиги онон-манан үлэлээбиппит. Бастаан буолан тохсо үлэлээбиппит. Центр занятости үөһээ иккис этээһигэр ким Винокурова Алена Романовна туох депутат эрдээн Ил Түмэн депутат эрдээн кини онно директордыы сылдьан биһигини ыҥыран ылан онно үлэлэппитэ, онон наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Бастаан аҕаларбытыгар биһиэхэ 17 куруһуктаатыбыт. Бастатан туран омук тыла наһаа үөрэммиттэрэ, наһаа махтаммыттара. Компьютерный класс бар этэ, маны буолан биһиги кулуп туохтары бүлүүчэкэлэри кытыннарбыппыт. Тэрилтэни кытта кэпсэтэн киһи дьону тардарга ким туох ким туохха үөрэниэн сөбүй диэммит оттон онно хаалаатахпыт түлэбити. Онтон буоллаҕына үчүгэй баатык сини үлэлээн, үлэлээн саҕалаан бу 18 сыллаахха 2018 сыллаахха бу биһиги оҕолор кыргыттарбыт Санкт-Петербурга международный конкурска кыттыбыттара. Сөп. Онно буоллаҕына гран-при оҥорботохторо. Санкт-Петербургдар хайдах бэйэлэрин премияларын биэриэхтэрэ. Ол гынан баран биэс тоҕуста кубоктаах кэлбиттэрэ. Хас биирдии көрүҥ аайы. Бу ким Саргылаана Петровна наһаа үчүгэй олоҥхоттон быһа тардыы курдук бастаан аһылыбыта дии. Онтон кэлэн иһээрин үчүгэй баатыр Москванан эргийэн, онно даже туохха 9 мая туохха бессмертный полк диэҥҥэ кыратык хаама түспүттэрэ. Наһаа үчүгэй эрдэ кэлбиппит эбитэ буолла кыһыл болуоссакка туруо этибит диэбиттэрэ даҕаны эрдэ кэлбэтэх буоллахтара дии. Онон бастаан туохтарга үлэлииргэ дьоннор наһаа элбэхтэр даже биир куруһуокка түөрдүн булаллар этэ. Ол иһин мэлдьи балаҕан диэни кэпсэтэммит сорохпут онно үлэлээбиттэрэ. Хаамыр кырдьаҕаспыт биһиэнэ ким Петров Егор Иванович тоҕонутун тахсыбыт оҕонньор кини аан бастаан биһиэхэ хабылык уонна хаамыска диэни сахалыы остуол оонньуутун тэрийбитэ. Инньэ гынан була бу билигин республика тиийэ барда. Республикаҕа биһиги дьоннорбутунар миэстэлэһэллэр. Егор Иванович буоллаҕына наар первый миэстэлээх тахсар. Мастер буоллун. Шашка буоллун, хаамыска хабылык буоллун. Саамыка дьаҕаспыт буоллаҕына ким Акимова Христина Никифоровна тоҕуна крышогунан баайыга үөрэппит олох былыргы тугу. Инньэ гынан эмиэ настроениелаах наһаа үчүгэй көтөҕүллүүлээхтик үлэлээбиттэрэ. Ол гынан баран билигин Егор Иванович сылдьар, туохха просто куруһуоктарга туохтуур. Онтон Христина Никифоровна наһаа кырдьаҕас буолан дьиэтигэр ол да буоллар кини алдьархай үчүгэйдик иистэнэр. Туох даҕаны элбэх тугуна шахматнайынан иистэнэ олорор. Аны туран буолла бу наһаа улаханнык туруорсан туруорсан Борисов мунньахха тахса сылдьыбыта туоха кулуупка туоха буолбута кинотеатрга буолбута онно буоллаҕына тыл көтөҕөөччү буоламмын бу биһиги наһаа аҥардас Намҥа биэһинтэн тахса түмсүү бар. Ол түмсүүлэрбит ханна да мустар сирбит суох, ол иһин общественнай дьиэ наада эбит диэн эппиппин аны олох хаба тардан ылбыта. Инньэ гынан кини куоракка бастакы общественный диэн аспыта. Онтон бу биһиэхэ Юрий Иннокентьевич көмөтүнэн бу дыбарыаспыт тутуллубутун кэннэ эргэ музейбытыгар билигин биһиги общественный дьиэлээхпит, онон мустар идэтээхпит. Дьоннор наһаа махтаналлар, наһаа үөрэллэр, элбэххэ үөрэммиттэриттэн астыналлар ахха. Тугу этиэхпиний, бу кыргыттар адьахха тугу барытын быраҕан турааран куруһуктарбыт, үҥкүүлэрбит, ырыаларбыт дии-дии кэлэ тураллар, үлэлэрин ыыта тураллар. Наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэр. Мин биирэ кимиэхэ Светлана Емельяна Светлана Георгиевна улахан махталбын тиэрдэбин. Кини бэйэтэ хаасканаһа шүтүк устар, инньэ гынан була ханна туох барды дааны кини барытын уста сылдьар видиккэ уонна хааска инньэ гынан билигин элбэх хааскалар бааллар. Билигин туох инньэ гынан билигин устар сирдээхпит. Барыта туонна чааһынан кэлэллэр. Онно гымматахпытын барытын наһаа мунньустан, наһаа били анньылаһыы курдук буолан хаалан сөп. Уонна үчүгэйи диэн бу ким Матрена Семеновна биир улахан туоҕу көмүттэн оҥорон турар Мария Михайловналыын туох үлэ суруйаннар туох ылбыттара, гран-при ылбыттара туох киэнэ. Онтойбут буоллаанар президент киэнэ мөлүйүөн 16 тыһыынчаны. Инньэ гынан буоллаана иистэнэр массыына диэн, холодильник диэн элбэҕи ылан турабыт. Инньэ гынан адьахай баай туохпут. Ханнык да республика итинник суох. Республика буоллаана билигин уус Уус Алдаҥҥа баар этэ, үлэлииллэрин билбэтим, урут билсэр этим, на амбалары кытта билсэр этим. Уонна буолан бу республика киинин республикаҕа били третья школа диэн улахан базданиелаахтар. Олору кытта сибээстээммит үлэлэһэр этибит. Инньэ гынан ити үлэбит наһаа шүтүк саҕаланан билигин үлэлии тураллар. Но зато дьиэлэннилэр. Самый главный. Сөп, сөп. Онтон бу манна үс көлүөнэ иһигэр араас куруһуктар үлэлииллэр. Онтон икки хореограф баар эбит. Бу Мария Егоровна, онно бу Кэрэмэс Саргы. Ачы би Мария Егоровнаттан ыйдахха бу бу иннинэ эн үлэлээтэҕин дии пенсияҕа тахсыан иннинэ үлэлээн баран киһи бу пенсия тахсан баран били сынньалаҥҥа баран баран манныкка тардыһар буоллаа дии сырдыкка кэрэҕэ диэби курдук. Нэ бу манна ситимҥэ хайдах кэлэн хааллын? Үтүө күнүнэн мин бу ситимҥэ буоллаана 2017 сыллаах октябрь ыйга кэлбитим. Александра Семеновна көрсөн бу онно көрсөн биһиэхэ үҥкүүһүт диэн наада диэбиттэригэр мин урут онтон эмиэ бастакы специальноһым үҥкүү. Онтон буоллаана пенсия тахсыахпар дылы библиотекарынан үлэлээбитим. Конечно, икки үөрэхтээхпин. Ол гынан баран үҥкүүбүн син биир бырахпатаҕым. Онтон 2017-ттэн кэлэммин ноябрь ыйга эмискэ куонкурус буолар диэбиттэрэ. Онно бу хастаах дьоннору ыҥыран тураммыт Александра Семеновна кытта тэҥҥэ туох диэн преемственность диэн проект оҥорбуппут. Ол проекка буоллаана оҕолору эдэр дьоннору иһин кытыннаран тэҥҥэ үҥкүүлэтэн дьиэҥҥэ оскуола оҕолорун онно шефство курдук ылбыппыт. Онно улахан кылаас оҕолорун уолаттары биһиэхэ балаана үҥкүүбүтүгэр кырдьык эр дьоннорбут олох тиийбэттэр. Ол иһин ол оннук преемственностька киирэммит үҥкүүлээммит ол конкурска бастакы конкурспут улуусна этэ. Онно кыттыбыппыт. Онтон иккис конкурс ол 2018-ка уже республиканскайга киирбиппит. Март ыйга бриллиантовые нотки золотое мгновение диэҥҥэ. Онно киирэммит биһи лауреат буолбуппут. Уонна ити проекпыт олох просто республика иһинэн биллибитэ. Онтон ититтик үлэлээммит билигин баллаана бу бальнай кружокка диэн сөп. Саастаах дьону эрчийэргэ аргы тэтимнээх музыканнан диэҥҥэ основном хаастаах дьоннор бары вальсейн бары хатыллар. Итиннэн олоҕуран биһи итинник кружок тэрийбиппит. Миэхэ билигин кружокка сылдьаллар. Основной состав саастаах өттүттэн. 5-6 чүөчэ эрэ сылдьар сөп. Онтон, конечно, күһүн сразу аһылларбытыгар иһин олох онтон тахса, сороҕор бастакы сылларга 18 сылга олох сүрбэт сүрбэ чүөчэйин буола сылдьыбыта. Дьээдьэ олох суох. Ол иһин наар ол барнын күннэн дьарыктанарга эмиэ туохтааны таҥас-сап наада, көстүүм наада. Ол иһин мин ыламмын эмиэ ити же бальнай үҥкүү кружогун ыламмын как бы сахалыы стилизованнай үҥкүүлэргэ уонна фольклорнайга охтубутум. Почти хаастаах дьоннор үҥкүүлэригэр сөптөөх. Оннук программа ин оҥостоммун, оннук же үҥкүүлэ билигин оннук же үҥкүүлүү сылдьабыт. Ааппыт буола дьоһун саас бастакыта Сударушка диэн этэ. Ол буола Сударушка, конечно, нууччалыы соҕус буолуохтаах. Онтон биһи буола бу Саха сирин республика сирин дьон буоллахпыт дии. Ол иһин дьоһун саас диэн хаҥаттан ааттаммыппыт. Бу ааттаммыппыт буолан пандемия хаҕана буолбута. Онно итинник ситиһиилэрбит элбэхтэр. Холобур, бу грабка 2000 101 сыллаахха, 101 диэн Гран-при буолан турабыт. Заочный, конечно, ол республиканскай этэ, Гран-прига вальс үҥкүүлээн. Онно балана итинник же тугунан заочный онлайн тугунан конкурсарга чурапчыларга Мэҥэ Хаҥаластарга кыттыспыппыт, Уус Алданнарга кыттыспыппыт, онно эмиэ наһаа гран-при буолбакка, лауреат первой, второй степени иһин биир ылар этибит. Ситиһилэр бааллар. Ситиһилэр бааллар. Аны буоллаана билигин санаан көрдөхө дьиэҕэ олорор олох кырдьык туох мин ол ол инниттэн кэллэҕим дии. Это, конечно, бэйэм эмиэ туспа үлэлээхпин гынан баран ол ону аахсыбакка туран бу олох саастаах дьоннор бартын түмэр конечно, ыарахан. Саастаах киһини хамсатар эмиэ ыарахан курдук, но ону ол диэбэккэ миэхэ дьахы сылдьаллар. Уонна билигин бу үлэлии сылдьар кружокпар өссө ыҥырыам этэ эр дьонноро. Ким талааннаах бол, талаана да суох бол киһини син биир үҥкүү кэрэ эйгэтигэр хайдах баара киһи үҥкүүлэнэр кыахтаах, үҥкүүлүүр кыахтаахтар. Онон, баһаалыста биһи оскуолабыт бу үһүс көлүөнэ оскуолатыгар кэлэн кыттаргытыгар ыҥырабын. Сөп кыдьык ханнык баар үҥкүү коллективыгар эр киһи күүстээх аҥар кыдьык дефицит буолар. Онтон маннык санаа көтөн түстэ дьиэмиэхэ. Түөлбэлэринэн били маннык пааралары ыҥыран үҥкүүлэтиэххэ сөп эбитэ буолуо дуу, оччоҕуна эрэ эр дьоннор көстүөхтэрэ эбитэ буолуо. Дии? Оннуттан кэпсэтиибитин салгыы ыытан иһиэххэйин, биһиэхэ манна олох эмиэ туһунан бэйэтэ дьарыктаах идэлээх Мария Ивановна Шарина кэлэн олорор. Бу эһиги көрөҕүт, бу кини аха түөһүгэр олус кырасыабай бэйэтэ илиитинэн оҥорбут аан бастакы үлэн. Аха, чэ бу туһунан уонна бу дьарык туһунан. Үтүө күнүнэн мин бу Нам олохтооҕунабын төрүкү урук оҕо сылдьан оҕо сылдьаммын бэйэм бэйэбин атын ийэм эрдэ өлөн иистэнэ үөрэммитим хайда эрэ онтон ыла куруутун бэйэбин бэйэм туохтуубун хааччынабын диэххэ. Онтон 89 сыллардаахтан быһыылаах туоҕа оҕуруоҕа сыстыбытым. Онно били саха дьахтара, саха туга оҕото наар этэрбэс кэтэбит буоллаат дии. Онно били этэрбэс билэтиттэн хаалаабытым. Ол хаалааммын станок оҥостон туох саҕа туох үлэлээтэн ону үлэлэспитим. Онтон дальше хотя бы маннык буллаҕына киһи тугу эрэ атын эмиэ оҥоруон сөп быһыылаах диэммин станокпун тупсараммын, улаатыннараммын көрөммүн бу илин кэбиһэр оҥорбутум. Бу аан бастакы үлэм. Ону, конечно, сыһа хаалтыта элбэх. Билигин, билигин көрдөххө, билигин буоллаҕына технологиятын иһин тупсаран барытын туохтаан олох атыннык оҥоробун. Ол иһигэр сумка баай, сумка баайабын барыта оҕуруоннан. Билигин туохха экспонакка турар музейга ол бүтэһик үлэм. Инньэ гынан билигин бакаа оһох. А так дьоннор наһаа интириэһиргииллэр. Үөрэннэр, оо, дьэ сорохтор үөрэммит дии диибит уонна иллэҥмит суох дииллэр. А так вторникка холобура дьиэҕэ олорор киһи кэлэн дьарыгырыан син. Уонна үлэлиир дьоннор субуотаҕа эмиэ иккиттэн кэлэн дьарыгырыаххытын син. Ону бастакы били туоҕу кыра маннык сувенир оҥоробут уонна ол тугу билэ. Ону буор босхо үөрэтэбин. А так, конечно, станок бэйэм оҥороммун атыылыыбын. Аны ким баҕалаах кэлэн үөрэнин, кэрэҕэ, үчүгэйгэ кыттыһын. Аны Мария Ивановна норуот маастара бүттүн. Аа, бу туох Отон элбэх туохха кыттыбытым. Конкурстарга, туохтарга, Сербияҕа кытта барбыта үлэлэрим. Онтон специальный диплом, сертификат кэлбитэ. Уонна били международный конкурс буолбута куоракка. Времен связующие нити диэн. Онно жюри специальный дипломунан уонна туох туох оҥоһугунан наҕараадаламмытым. А так Якутия мастеровая диэҥҥэ буолунай элбэхтик кыттан эмиэ кыра ситиһиилэрдээхпит. Уон тоҕуска манна олоҥхо ыһыаҕар маастар туттарбыттара. Норуот маастара. Ол аата буоллаҕына, холобура, бу субуота аайы күнүс икки чаастан бу үлэлии сылдьар пенсиялээхтэр кэлэн дьарыктаныахтарын Пенсиялээх да буолун, пенсията да суох буолун, эдэриттэн эмэнигэр дылы бары ким баҕалаах кэлэн үөрэниэн сөп. Аны туран оҕолону ыллыбыттаҕына мээнэ оҕолону ыламмыт тикпэппит буолуо. Суох буоллаҕа дии. Холобура, туох биисиннэй лаапкаҕа Уонна Блеск маҕаһыыннарга, ити улахан соҕус маҕаһыыннарга именно чешскай или японскай бисердэр бааллар. Ол онон туттар олох ордук. Оттон китайскайынан буоллаххына били Кырааската барар буолуо да? Кырааската да барар уонна олох туга биир тэҥэ суох. Ону размера суох, ону ол кыҥаан били калибровкалыыргар күнүн ньиэрбэм бүтэр. А так чешскай киэнэ уонна японскай киэнэ, конечно, сыаналаах, но үчүгэй үлэлииргэ. Уонна холобура инньэҕэр саккын, иин холобура кэллэххитинэ мин ону көрдөрөн олороммун бу маннык наада, маннык наада диэммин барытыгар барытын били холобура туохтуубун быһааран кэпсээн биэрэбин. Бу школа третьего возраста икки мастердаахпыт. Мария Михайловна Дьяконова, бу именно манна туохтайдарна шуйбат Үсүһү таһараатаабытым кими? Корнилова Нина Петровнаны. Оны болланы үлэтэ аҕыйаабыт диэбиттэрэ. Кини болланы үлэлиир дьоннорун наһаа шүйдүк тохтуур, үлэтэ дигинэн элбэх. Но нотуйа буолан барыта подарокка баран хаалар. Кини тылабат өссө подарокка баран хаалар. Ол буола били мастерга түһэрэргэ наһаа элбэх үлэ наада. Критерий наһаа элбэх. Критерий элбэх. Аны туран буоланы бу республиканскай кэм бардыгар кыттар экини. Даже бу туха бардыгар ханна баарар ырыахтарга бардыгар Эмме быйыл эмме моторисимин олох туохтыаххын наада. Нина Петровнаны түһэрэ сатыахха наада тиннэ ким кулуупта заниматься отдел культуры. Ити курдук олох биллибэккэ дьиэҕэ олорон хаалбыт иистэнньэҥнэр бааллар. Ол итинник курдук дьоннор эһиги бу дьарыккытыгар ыҥыраҥҥыт сыттатан ааттарын аататар буолахчы. Мин уопсайынан 16 сыллаахтан саҕаланыаҕыттан үлэлиир Александр Семеновналаах ыҥыраннар били ол инниттэн били иистэнэр буоллаҕым диэн били истэллэр көрөллөр выставкаларга кыттабын туохха музейга Нам музейыгар персональный выставка оҥорбутум уонна куоракка били улахан музейга эмиэ выставкаҕа кыттыбытым иһин онон мин оччолорго иһин бу иистэнэр үлэлиир диэн билэллэр этэ ол иһин били аны пенсия олордоҕум дии. Ону билигин наһаа үчүгэй сэргэхтик сылдьаҕын. Туора үлэлээх, наадалаах баҕайы киһи буолан сыаллаах-соруктаах. А так киһи били киһи наадалааҕын тухары били хайда эрэ сэргэхтик туттаҕын дии үчүгэй. Ото кимнэ кимиэхэ да туохха да наадыйбат киһи да били дьэ маннык гынан баран олороллор была диэҕэ. А так им былаҕына үлэлээххин иин хайда эрэ туох курдук сэргэх сылдьаҕын. Оннук. Үчүгэй онон. Онон бу үһүс көлүөнэ тугар кэлэҥҥэ үөрэнин. Манна наһаа элбэх кружок, но сорохтор били биир сыл бииргэ, иккис сылын атыҥҥа будук үөрэнэн, кэриэһэдэр кружоктар барыта кэриэһэдин барыга бары үөрэнэннэр наһаа үөрэллэр олох. Ой, наһаа үчүгэй кыыһы барыга бары үөрэннибит диэн оннук туохтууллар. Быдан сэргэхсийэр буоллахтар. Быдан сэргэхсийэллэр. Уонна бары балата сатыыр буоланнар били дьиэлэригэр билиэнэлэрин уже хайылларан, сорохтор били бэппикэл талааннар аһыллар. Сэргэхсийэллэр наһаа үчүгэйинэн. Бу үһүс оскуола баара туох да оһоҕо үчүгэй. Мин преемственскэ тохтуохпун баҕарабын. Биһиэхэ маннык сөбүлэтэ кыдьааста сылдьар буоллахтара дии Ол гынан баран ити биһиги үҥкүүбүтүн Мария Егоровна вальс оҥорбутугар ким оскуола нам первая школа оскуолата наһаа үчүгэй көмөлөһөн турар оҕолорунан онус класстар иттилэр он биири бүтэрэллэригэр кини уже вальса сатаан үҥкүүлүүр буолбуттара. Онно критикэлэнэн турабыт биһиги Манна били туохха оройуоннарга кытта өссө үөрэнээччилэр кытыннар буккут дииллэр бөҕө буолбуттара. Хөп онтон республиканскайга киирэн баран наоборот хайаханан тахсыбыт. Наһаа үчүгэй Онтон ол Преемственность хайан да баар буолуохтаах. Жюри-жюри ханаата атын буол. Отоннук ол иһин били онну тохтаабакка киирэн хаалла. Аны туран биир биһиги ола мода туохтаахпыт Муодалаахпыт Александра Афанасьевна эмиэ бэйэтин баҕатынан ону халыйа сатыыр, халыйар, оту билигин атаҕынан наһаа ыалдьар буолар. То ничего, ол да буолар санаатын түһэрбэт. Ол туйдарбыт буолан тоха республиканскай били Филиппова киинигэр баран Мэҥэ Хаҥаласка баран сытан кэлбиттэрэ. Онно ол биир омук киһитэ, ол международный эбит. Наһаа диэн үөрбүт этэ. Били бары бирюзовай тугун ыраас сахалы сахалы орнаментнаан тугу тиктатар сахтар эди. Наһаа үөрбүт этим. Как красиво смотрится. Дири. Ага, бары аны баланы бэйэ-бэйэ маарыннаспат муодалар. Онон туох таһара үөрбүт этэ. Дьэ бу муораны муораны ханатар диэн туох таһара бэйэ хаҥарбыта, томмукта хаҥарбыт кэнэ били ааҕыахтык переводтар эрэ буоллахтар Сөп. Онто ол муодаҕыт кругога билигин даҕаны эмиэ үлэлиир. Александра Афанасьевна таҕамнан туохтан биир сылы быһатта. Онто билигин дьиэтигэр хомуйаатыыр ким били Кожурова Надежда Михайловна туохтур этэ ол гынан баран быйыл тоҕо улаханнык ылсыспакка сылдьар кими булуохпутун наада Муодаҕа наһаа наадыйаллара дьиҥинэн ту. Киһи ханнык баара таҥы ылыллын дааны тугур турурдун дааны уже көннөрү платьеҥ тугур кэттиҥ уже биир муода буолан хаалар буолла. Ол иһин була дьоннор со вкусом что одевались да бэйэлэригэр бараллар. Онно үөрэниэхтэрин наада. Ол эбэһээт биһи муодаҕа кыттыктаахпыт диэн буолбатах буолла дьиҥинэн. Сөп сөп. Итиннэ бары даҕаны толкуйдааҥҥыт стилгитин, модаҕытын толкуйдуур буолахчы. Кэсиэдэргэ кыттааччыгыт, биһини көрөөччүбүт. Сөп. Уонна бу ситим үҥкүү салайааччытыгар Кэрэмэс Саргы сатабыл кыыһа Сөп, эн бу маны илэ хараххынан эмиэ барыларын көрөр таҕынчы барыта тэбис-тэҥҥэ сылдьаҕын истинэргин эрэ көрө иликпин. Тыы, чэрэ. Үтүө күннэн күндү биһитин истээччилэр, көрөөччүлэр. Мин аатын Кэримэс Саргы Сатабыл кыыһа диэн бу школаҕа 2017 аллаҕа кэлбитим. Биэн хааспын туолан бараммын олох барабын диэммин кэлэн көрдөспүтүм. Оччолорго Александра Семеновна баар этэ. Ону кини наһаа үөрбүтэ. Оо, кэл, кэл. Аа диэн ону кэлэн бараммын. Чэ мин улаханы тута сатаабаппын. Үҥкүү кружогун арыйыахпын сөп диэппэр, ой, наһаа үчүгэйбит диэн дьэ онтон саҕалааммыт отто бу билиҥҥээҥи да үлэлии сылдьабыт. Бастатан туран, 2007 кэлэрбэр январьга кэлбитим. Онно кэлэрбэр былаана школа иһинэн били руководителлары игин хомуйаммыт үҥкүүлэппиппит. Оччолорго биһи 13 этибит. 13 этибит дии. 13 этибит. Аха, онтон дьэ кыра-кыралаан инник саҕалааммыт билиҥҥээҥҥэ да оттон улахан коллектив буолмалоробут. Аха, бу ситим коллектива маннык диэн эттэххинэ былырыын 5 сылын туолбута. Онно анааммын мин кинигэ таһааттарбытым онтукпун үтүөмнэн кэсиппин. Аҕалыахтаах Онон бу кыргыттар бары Клавдия Яковлевна да буоллун, Мария Егоровна да буоллун, Матрена Семеновна да буоллун, чисто бары үҥкүүлээбиттэрэ аан бастатан туран. Онтон билин Мария Семеновна, Матрена Семеновна хаалан турар. Мария Егоровна булана бэйэтэ атын дьоһун саас диэн аһаа олох били саастаахтары ылан үҥкүүлэтэ сылдьар бальнайга диэн. Бу ситим коллектив улахан оттон туга диэн кыайыыта диэн 2018 сыллаахха биһиги Санкт-Петербурга сылдьыбыппыт. Онно сылдьаммыт бу Дьигити Клавдия кэнэппитин курдук номохтон ыламмыт да Номохтон ыламмыт онно көрдөрбүппүт бу Саха сирин дойдутун, айылҕатын уонна уопсайынан ыһыах диэн теманы аспыппыт. Ол онно наһаа үчүгэй сэргээбиттэр. Ол иһин биһиги балана лауреат первой степени диэн туох кубок ылбыппыт уонна кумааҕы ылбыппыт сеп. Онно международный конкурс этэ. Международный конкурс этэ. 37 ааһа куораттан кэлэннэр кыттыспыттара. Ол онно наһаа үчүгэйдик ол объединение принимайдаан үөрэн-көтөн, миэхэ буолна сертификат биэрбиттэр как руководителю за профессионализм диэн наһаа үөрбүтүм. Аха мин дьигинэ, аха мин дьигинэ буоллаҕына кырдахпыттан үҥкүүлүүр буоламмын ити үҥкүү абылаҥар ыллатарбыт киһибин. Ол иһин баччааҥҥа дылтон үҥкүүлүү сылдьабын онно бу кыргыттарбын барыларын онтон үҥкүү эйгэтигэр киллэрэн билин оттон хамсата сылдьабын. Сэргэхсийэр да буоллахтара. Сэргэхсийэллэр аха. Биһи коллективпыт уопсайынан туох диэн да пенсионердар уонна буона үҥкүлүөн баҕалаахтар биһиэхэ эдэр дьоннор бааллар өссө. Хаам эдэрбит хастаа этэй? Төрдүн үс саастаах кыыс билин оҕолонон олорор, по уходу за ребенком олорор. Онтон хаамын кырдьаҕаспыт буона хетте уон алтата. Хетте уон алтата. Аха, хетте уон алтата буолла. Онотон орто бараа маннык. Аха. Дьэ биэһин, биэһин биэс, биэһин сэттэ, инник аха алтонтон үһэлэр бары. Таҥаспытын кырдьык бэйэбит тиктэбит, биһиэхэ улахан көмө диэн суох, потому что биһи бэйэбит любительскай, творческай коллективпыт, инньэ гынан барытын бэйэбит хаччыбытынан тиктэбит, таҥаспытын таҥаспытын бэйэбит эмиэ айабыт, үҥкүүнү бэйэм туруорабын, таҥаспытын боноттон бары сүбэлэһэн оҥоробут, тиктэрэбит, хороҕор бэйэбит тигэбит, Аһаа, чэ итинник курдук оттон баччааҥҥа сылдьан кэллибит. Элбэх, элбэх республиканскай, региональнай конкурстарга сылдьаһытыбыт. Олох көтүппэппит диэххэ сөп. Инньэ гынан наградабыт иһин наһаа элбэх. Аһаа, онон оттон наһаа үөрэбин бу мин баҕа санаам туолбутуттан диэн онон кыргыттарбар бу түгэнинэн туһанаммын наһаа улахан махталбын тиэрдэбин кырдьык бу мин баҕа санаабын толорон мин баҕарбыппынан үҥкүүлүү сылдьалларыттан бу аһаа наһаа үөрэбин уонна наһаа махтанабын эһиэхэ. Уонна тугу этиэхпинэ оттон тугу этиэхтээтибий? Биэс сыл устата сүүрбэ үҥкүүлээх. Аа, биэс сыл устата буона сүүрбэ ровно ааспыка аахпыппыт бу арба бу сүүрбэ ахсыс ноябрька Биһиги бу школабыт тэриллибитэ 5 сылын иллэрээ былырын иллэрээ сыл буолбута. Аха, онтон былырын буллаҕына 5 сыл бу ситим үҥкүү коллектива буолбутунан сибээстээммит биһи эһитини барыгытын бу түгэнин хайааммын туһанан сүрбэ ахсыс найаапка улахан творческай творческай да буотах отчетный отчетный концерт айабыт эдон аһабыт да көрдөрөбүт оҥороору сылдьабыт онно били сүүрүү көтүү буола турар юбилейнай даталарбытын холбооммут биир улахан оттон бу нэһилиэкпитигэр эһиэхэ дьоннорбутугар көрдөрүөхпүт диэн бу биһи тугунан занимайся гынарбытын тугунан дьарыктанарбытын Аһа, уонна оттон бэйэбит талааммытын көрдөрөөрүбүт эһигини барыгытын сүрбэхсис найаапка биһиги барыспытыгар миэстэ биэрбиттэрэ, ол онно күн анаабыттара, ол онно барыгытын ыҥырабыт, кэлээрин диэхпин баҕарабын. Уонна то кырдьык Мария Егоровна эппитин курдук биһиэхэ уолаттарбыт суохтар. Ону то биһини истэр истэ олорор эр дьоннор боотурдарбыт, баһаалыста кэлэҥҥит биһиэхэ кыттыһын, наһаа үөрүөхпүт этэ. Уонна оттон харахпыт харатыгар харахпыт харатын далыгар далыгар харыстыы дьэһдьиэхпин диэхпин баҕарабын. Итиннэ эбэн туран эн санаа. Эһи санааҕа таһан. Кырдьаҕас киһи быһыытынан диэххэ Кини бу эдэр көлүөнэлэр бар бу Саргылаан Петровна холобур үөрэнээччим буолла дьүһү. Бары туох бу оскуола олох сүппэтигэр баҕарабын. Коррупция да туруон наада. Дьон кэлиитэ кэлиэн наада. Олорон хаалымаҥ баһаалыста. Биһиги эһиги тускутугар аспыппыт бу оскуоланы дьиҥинэн эптэ. Кырдьаҕастар таах олорон тугу гыныахтара диэммитин таһаннар 16 сыллаах астахпыт дьиҥинэн. Онтон дьэ иһэ үлүннээнэ тыһыынчаттан тахса киһи буоллаҕа буолуохтаах дьоннор. Онон булан олох баһаалыста поддержкалаан бу улууска биир соҕотох оскуола. Онон оннооҕор ити модуттан да кэлэн үөрэнэллэр этэ. Туохтан Паппааныттан кытта кэлэн үөрэнэллэр этэ. Онон баһаалыста кыбыстыбакка биһи босхо үлэлиибит, босхо үөрэтэллэр итини харчылаах оҥорор гыннахпытына ээ дьаһайдыбаттар дьон олох тохтообаттар. Ото харчыта уохха баһаалыста кэлли. Үөрэнни, элбэҕи билиэххит, өссө бэйэ-бэйэтин кытта табаарыстаһыаххыт, бэйэ-бэйэтин кытта ыаллаһыаххыт. Самое главное, киһи киһитин кытта сылдьара, кинини кытта алтыһара наада. Олорон хаалбакка. Ото олордугут, оо, бантыым ыдьыр, итинтиим ыдьыр, атаҕым ыдьыр дии олороллор. Наһаа туох. Ойон туруҥ, баһаалыста. Кыратык хамсанын. Ким да эһигини ол эмискэ хамсаан диэбит кинилэр бу үҥкүүһүттэр буолбастан үөрэтэллэр. Барыта баар онон быллаан кэлэҥҥит олох кыттыҥ олох олорумаҥ баһаалыста туһугар. Биһи эппэккэ хаалбыппыт сөп 2017 да 18 кылы биһиги бу улууска бу школа школабыт пана самый уон да общественный бу хам маныгы место ылбыппыт дии онно биһи туохтаахпыт наградалаахпыт бу биһи школабыт блин общественники диэҥҥэ манныгы место ылбыппыт сеп уонна ото мин организатор быһыытынан үлэлиибин ол быһыгар сеп оскуолаҕа онно бу Матрена Семеновна көмөлөһөбүн ол иһин мин ото иһин тугу ким кэлбитин барбытын билэбин ол иһин буона бу чэ сылга 300 киһи курдук сылдьар Аха, нэдиэлэҕэ биэһинтэн тахса киһи сылдьар. Ону мин бу манна билетон иһин анализтанабын була дии. Онно көрөрбөр былаана сылга 300 300 киһи 300 300 чэ 300 примерно 300 киһи сылдьар тахса буолуон сөп эмиэ. Сөп онон баһаалыста еще билдэтэбин, баһаалыста кэлин, биһиэхэ буор босхо диэххэ, онтон наһаа үчүгэй бэйэ-бэйэбитин кытта эдьиийдии бырааттыы эдьиийдии бырааттыы убайдыы балты курдук ото үөрэ-көтө бара сылдьабыт. Аха онон наһаа үчүгэйдик бэйэҕит санаҥҥыт сананаҥҥыт үчүгэй баайда биһиэхэ кэлиэххитин баҕарабыт биһиги. Сөп биһиги бу ыалдьыттарбытыгар үһүс көлүөнэ коллективыгар кыргыттарыгар махталбытын тиэрдэбит бу бэйэҕит үлэҕит туһунан сырдаппыккытыгар уонна биллэн турар эһиги ыҥырыыгытын истэннэр ылынаннар хайаатар даҕаны эһиги коллективкытыгар кыттыһыахтара. Этэҥҥэ буоларгытыгар куруутун субу курдук күлэ-үөрэ сэргэхтик, бэһиэлэйдик сылдьаргытыгар уонна өссө даҕаны биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэ турарын. Махтал. Махтал.